Sa mga pangenot na barata, mga Bicolano bangaan sentimiento sa SIM card registration. Sospek sa panguholda pasin pambabadilgadan sa sarong delivery rider sa Iriga City nadakop na. 2 persona gadan sa magkasuway na diskwido sa Sorsogon. 14 persona naman irido sa banggaan ng 2 bihikulo sa ginubatan. Asin piling kaakian sa Camarines Norte pinaugma kan Santa Caps kan Santa Elena Municipal Police Station. Maray na hapon, Martes, Disyembre 27, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon, Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. SIM card registration nagsikad na. Mga Bicolano, bangaan sentimiento sa pagpaparehistro. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Pigalat halat na sananian na magkaigwanin maray na internet connection nga ni makapagparehistro na kan sa iyang SIM card. Ngunyan kayang aldaw ang pagpupuon kan SIM card registration. Para man kayan, bentahin ng gadaan bagong lay. Sa siring da kayang paagi, mayo nang mabibiktima ang mga scammer na nagagamit din man lain-lain na number nga ni makapanloko. Ini-expect ko na maging maayos yung system, tsaka hindi mag-lag, hopefully, and walang mag-breach na mga yung personal information mga ganun. May privacy. Siring nian, tatawan man ni Lola Tina yung ngunya na aldaw ang pagpaparehistro kan sa iyang SIM card. Sana lang yung mabawasan na yung mga scamming sa kasi ngayon nga ang dami ko natatanggap na mga text messages na hindi ko naman kilala kung saan galing yung mga number na yon. Nag-complain na nga ako sa Globe. Ang retiradong maestra na si Lola Aurora, dawa o yun da siya sa SIM card registration, may diit man siyang takot na namamatean o pang personal na mga impormasyon ang pigahagad sa pagpaparehistro. Overall, agree ako kasi it will prevent me mga phishing, yung mga scams. Ako ang dami kong nare-receive ng mga sigang pasok na, alam pati yung pangalan ko. Sigang pasok nila, nakakainis. Si Nanay April, maski may dikit na pagkontra sa lay, mayo da siyang ibang opsyon kundi ang sumunod na sana. Abo niya man da kaya na ma-deactivate ang sa iyang SIM card urog pang kaipuhan niya ini sa rual daw na komunikasyon. Parang ang hirap magpa-register ng number mo. Kasi hindi naman natin, ang dami na diba nag-scam, dami ng hacking. Paano pa pag halimbawa nag-SIM registration tayo? Marami rin di bang na bakit kailangan pa i-SIM registration? Magigiromdoman, Oktubre 10 kan opisyal na maipasara sa Senado ang Republic Act No. 11934 o SIM Card Registration Act. Sa ngunyan, nakapagtaon naman in kanya-kanyang registration link ang maniba-ibang service provider, siring kan Globe, Smart as dito, nakaipuan sundon kan publiko para sa saindang pagpaparehistro. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Sospek sa panguhold up dangan pambabadilgadan sa sarong delivery rider sa Iriga City nadakop na. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Nadakop na kan otoridad ang 24 anyos na lalaki na sospek sa pang-hold up dangan pambabadilgadan sa sarong delivery rider sa syudad nin Iriga. Sigun sa Iriga PNP sa Baaw, Camarines Sur na nadakupan sospek sa manhunt operation kan pinagsarong pwersa kan PNP Iriga, Buhi Baaw asin Nabwa. Katuwang ang Regional Special Operations Group asin Camarines Sur Police Mobile Force Company. Dahil sa matibay na ugnayan ng kapulisan at pamayanan sa ilalim ng Kasingbayanan program ng PNP Iriga, agad na nakipagtulungan ng publiko at kaagad na tukoy ang kinaroroonan ng sospek at nahuli ito noong December 24, 2022 sa Barangay Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Base sa impormasyon, hapon kan Disyembre 23, nangyari ang panguhold up asin pambabadil sa sarong karinderya sakop kan Barangay Santiago kan Iriga. Pagkatapos kan pangyayari, tulos na nakadulag ang sospek, daraan badil na ginamit sa krimen asin slingbag kan biktima.
Mantang tulos naman na binawian in buhay ang biktimang binisto na si Jerich Acebes Bayos na residente Canbula, Camarines Sur. Paalala lang po sa publiko, mag-ingat po tayo, lalo na po ngayong Kapaskuhan, kasi hindi po natin alam kung may mga naglipa na po ng mga ganitong klase ng mga tao, so mag-ingat na lang po tayo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan PNP Iriga ang sospek as sinahampang sa kasong robbery with homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. 14 persona erido sa banggaan ng duwang bihikulo sa ginubatan. Insidente hagup sa CCTV. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa CCTV footage sa Purukdos, Barangay Morera, Ginubatan, Albay, pasado alas 4 ning hapong kasudma, mahiling ang naging bangganing sarong Fortuner asin pampasadang van. Sa Facebook post naman ning sarong netizen, mahiling man ang aktual na kamugtakan kang mga embweltong individual asin mga bihikulo. Hagup man sa video ang pagkakaipit kan driver kang pampasaherong van. Istorya ni Tatay Alan, tricycle driver sa lugar, mantang naghahalat siya ng pasahero. Basang nasanang may suminabog gikan sa Fortuner asin aksidente ng buminaga sa van. Nakapila kami dyan, nag-aulat kaming pasahero. Tapos, nahiling ko na sa namo, ito sa Fortuner, pagputok ng rida, nagatipay siya sa ibang na tinampo. Sakto man, pababaya rin yung UB Express. So, ano lang sunakit ako, pagsalpok. Sa investigasyon kang Ginubatan Municipal Police Station, gikan ang van sa Ligaw asin pasiring sa syudad ning Legazpi. Gikan naman ang Fortuner sa Legazpi asin pasiring sa syudad ning Ligaw. Mantang pigbabaybay subot kang Fortuner ang nasambit na dalan. Aksidenteng puminutok ang inutan kaining ruweda. Rason nga ni mawara ning kontrol sa manibela ang driver kaini, asin makao ng ibong na linya kang tinampo kung saan papaabot naman ang van na pigmamaneho kan 38 anyos na si Daniel Alangkaw. Pagputukan gumakan Fortuner sa walang parte sa inutan, biglang nag-swerve so Fortuner, nakabalyo duman sa linya, duman sa opposite lane, na yao naman so Mitsubishi UV Express na ito nagkausakan banggaan. Dahil po sa impakan banggaan, nagkaigwa po ng mga injuries so mga lunad sa UV Express. Sa nangyaring insidente, 14 persona ang naitalang lugadan. Kabali digdi ang driver kang pampasadang van, 2 minor de edad asin 11 pang pasahero kaini. Tulos man ining pigrespondihan kang otoridad. Sa ngunyan, dahil tapos na so reglementary period niya, ipig-release na po sa kustodiya kan Ginubatan Police itong driver kan Fortuner. Sa ngunyan po, sa ibang mga pasahero, nakikipag-kaistoryan duman sa nag-i-restorya na sinda. Sa presente, day pa maning pag-uulay ang ambuslado, mantang padagos man na nagpaparay pa sa ospital ang mga lugadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 2 persona gadan sa magkasuway na diskwido sa Sorsogon. Asin piling kaakian sa Camarines Norte, pinaugmakan Santa Caps, kan Santa Elena Municipal Police Station. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan mabangga sa Pilar, Sorsogon. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Masakit pa para kay Nanay Fekan Purok sa Barangay Tulatula, Legazpi City na ako una dain niya na makakaiba pa sa mga maabot pang kapaskuhan ang sa iyang kanguda na aki. Matapos na mabangga ng motorsiklo sa Barangay Salvacion, Pilar, Sorsogon, pasado alas 6 banggikan Desyembre 25 asindagos na binawian in buhay. Ako is Mariusip. Ganun na makayanan. Sa ako, mahala na sinda sa buhay nila. Pag ako, dahil man ang pwede buhay baga ang kitaho. Si Marites, day pa makatubod na mayo naan sa iyang pinsan. Mabuot po, maski, alam nga, siyempre pinsan, gade maano, so, karaw-karaw lang yan, so, gari man nag-iiwal ngayon, pero, mabuot po yan. Sa gabos na pinsan kong lalaki, yan po ang halos digdi po ako sa inda nagdakula. Aram po ang niya, mabuot siya talaga. Sa investigasyon kan Pilar Municipal Police Station, nagpurbar na magbalyo sa ibong natinampo ang biktimang si Noli Meneses, 35 anyos, sarong construction worker, alagad aksidenteng nasa abitan kan papaabot na motorsiklo. Matapos kaini, liwat na nabangga si Meneses kan saro pang papaabot na bihikulo na nagkausa kan tulos sa pagkagadan kan biktima. Kung kami time, nakaluwas ko sa reglementary sigasunod po tabi. Pero in case mag-fighting kasi ito na kapamilya ka open po ang opisina ng Pilar Case para mag-file ng kaso naman sa diesel driver po. Binisto ang driver kan motorsiklo na si Ricky Andes, 42 anyos, residente kan Barangay Del Rosario, Pilar, Sorsogon. Tulos man na duminulag ang driver kan saro pang nakabanggang bihikulo na hasta sa presente da ipa maidentipikar. Dapat ang safety driving ang i-apply na sa kuya na isang na driver. Kung wala mong kita sabing ilaw o kung mga hero, dahil na mag-drive sa kung madulong. Sa impormasyon, marikas ang padalaga ni Andes. Mayong lisensya asin mayong helmet kan mangyari ang aksidente. Mayo man na CCTV sa lugar kan pinangyarihan. Kaya hastangon yan, blanco pa ang otoridad. Mientras tanto, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Motorista gadan kan madiskwido sa syudad nin Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dead on arrival ang 36 anyos sa si Mark Summer Bilheca. Kan aksidenteng mabangga kay niyang kasabat na bus sa Maharlika Highway, Barangay Buhatan East District, Sorsogon City. Pasado alas 4 ning hapon kasudma. Sa impormasyon, lunad kan sa iyang pagsadiring motorsiklo. Gikan sa syudad ning Sorsogon si Bilheca asin pasiring kutang bulan Sorsogon. Alagad man tang pigbabaybay ni Bilheca ang nasambit na tinampo, buminalyo man ang sarong minor de edad na lalaki. Sa paglikay na mabanggaan aki, aksidenteng naokupar ni Bilheca ang ibong na linya, kung saan padangadang naman ang bus na nakabangga sa iya. Huli kang insidente, daina nakaabot pang buhay sa ospital si Bilheca. Sana po iwasan tayo magpakaskas diyan. Minsan may biglang minabalyo na mga tao, na mga pedestrian. So, beta po masabi. Pabigla-bigla po maya. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya.
Mantang nasa kustudiya na kang Sorsogon City Police Station ang driver kang nakabanggang bus para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 600 na kaakian sa Camarines Norte nakaresibinin pamasko gikan sa Santa Elena Municipal Police Station. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. May bitbit na regalo asin nakasulot nin Santa costume, alagad bako sinda si Santa Claus kundi an miyembros kan Santa Elena Camarines Norte Police na naglibot asin nagtaonin kaugmahan sa piling kaakian sa anom na barangay kan Banwaan. Lunad kan sa indang police mobile o an sa indang Santa Sleigh, linibot kan Santa Cups ang mga barangay nin San Vicente, Plaridel, Don Tomas, Tabugon, San Pedro asin Poblasyon. Ang pondo po nito ay nanggagaling po doon sa magpo namin, yung Municipal Advisory Group. Meron po silang monthly dues na contribution. Then yung pag naiipon po yun during December, yun po yung pinamimili namin ng mga laruan. Pagbida kan Santa Cups, mismong sindaan na makal asin na matos kan mga regalo. Sa total na 600 na kaakian kan Banwaan. Taong 2016 pa kan pinuunan ng proyekto, asin padagos na pigigibo tuyong Disyembre. Pag dadating po ng November pa lang, marami na sa amin nagtatanong, mga nag-aabang, nagtatanong kung magkakaroon po ulit kami ng ganong activity. Kasi talagang, sabi ko nga po, since 2016 pa ito, ay inaabangan na po nila yung mga kapulisan na magsuot ng Santa Claus at mamigay ng regalo. Apwera sa magirasin kaugmahan sa kaakian, obheto man kaining aktibidad na halion sa isipan kan kaakian, ang takot sa kapulisan, asin mahiling sinda bilang kasurog kan Banwaan na pwede dulukan anumang oras, urog na kung kinakaipuhan nin asistensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. 5 aldaw na sana bagong tauna. Ako si Jan Nunez. Salamat!